same frustration yakuti anthawi zambiri anthu amapita kuzisankho amanama kwambiri kumano tipange zinthu sizimachitika zimene ifeyo tidzapange ndizonena kuti chinthu tikunena ife tikuchipanga back with the resource envelope. Tikunena kuti tidzakonza makonsolo onse a dziko lino kuti ino tidzakonze misewu, tidzaonetsetse kuti madzi afika kofunikirako, magetsi afika kofunikirako, zipatala zikuyang'anidwa bwino, zisamalidwa bwino, masukulu akuyang'anidwa bwino, kuti zimene zitheke ife tikunena kuti tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku khonsolo iliyonse nsanje pana uchitipa. Lero makhonsolo ambiri amandira 5 billion kwacha, mwina 10 billion kwacha, ndalama zochepa zoti sangathe kukonzera zonsezi. Ifeyo tidzayika 100 billion kwacha khonsolo iliyonse. Komanso tidzapanga overhaul our farming system. Izi zomangodalira khasu madalira mvula sizinatipindulire ife ndipo tidzabweretse improvement making malimire komanso zalimbikitse ulimi wa nthirira, tidzapange zalimbikitse ulimi wa nthirira kuti tidzapange kapo almost 1 million hectares. Zimenezo kuti tidzatheke tidzakonzenso ulimiwo tidzafunika 500 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5. Komanso nkhani ya migodi tikunena kuti zomangodikira anthu akunja abwera zatipangire migodi tidikira mpaka na forever. Ife tidzayika 500 billion chaka ndi chaka mu nkhani za migodi. Komanso nkhani za manufacturing tidzakhale ndi kuti tikalima chilichonse tizipitake ku mafakitare. Mafakitare kuti adzatheke tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu nkhani za mafakitare. Kuti tikonze za tourism tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu nkhani za tourism. Ndiye mukatenga these 4 sectors of growth: mining, tourism, agriculture, manufacturing, 500, that is the 2 trillion kwacha. Mukatenga khonsolo iliyonse pachaka 100 billion kwacha iliyonse, that is 2.9 trillion kwacha. Mukatenga 2.9 trillion kwacha plus 2 trillion kwacha, that is 4.9 trillion kwacha. Chaka chino budget yathu is 8.2 trillion kwacha. We can even do within and less than what we have now in our budget. Tikatero tikayika ndalama muzimeti kunena ife and follow up proper implementation, we shall deliver. Amalawi atikhulupirire ifeyo tikangolowa. I was once budget director, tikudzayikonzanso budget ya dziko lino from the first level kuyambiranso together. Tidzayamba ndi zimene zizi zina zonse zakatolizina zina zotero tidzazika kuzongoonjezera, koma this will be a key budget to save Malawians better. Ndine Kenford Ndima wa Zodiac. Ndimafuna ndidziwe nthawi ya malonjezo amene mukupereka wa chifukwa mtsogoleri wa dziko amakhala zaka 5. Kodi ndi ziti zomwe mupange pa chaka chimodzi, pa zaka ziwiri, ndipo ma priority anu pa chaka chimodzi adzakhalati? Tikangolowa mboma pa 17 pano immediately tikusintha budget yathu mindanenera chimene chidzakhachiwambira the same month tipititsa ku parliament a new budget imene tipanga recraft in these areas. In the same month tika ndondomeko zatsopano za mmene chuma cha boma chingamagwiritsidwe ntchito, timati pre-inspection audit. Tionetsetsa kuti before any payment is made in the public sector pakhale ma auditors who inspect that particular payment. Komanso aonetsetse na kuti yatsatira ndondomeko zake zoyenera, mtengo wa chilichonse tikulipira ife is equal to what the market could offer. Ndiye tikapanga zimene zijazo, tikapanga zimene zionetsa kuti ifeyo tayamba kuthana ndi nkhani ya corruption. Komanso ukatha mwezi ma auditors azipanga review any institution nkuona kuti kodi zinaenda bwanji mwezi umenewu, my expenditures are that particular institution ya boma. Ndicho linga kuti ngati pali corruption ioneke ndi kudziwika immediately. Ife tidzathane from day one these 3 evils. Ma appointments onse amene tidzapange ife, they will only be on merit. Sitizizafunsa kuti machokera kuti inu machokera kuti, everything will be only made on merit. Number 1. Number 2, tikayikonzanso budget yathu ija tidzathane ndi nkhani ya corruption. Before any payment is made, pre-inspection auditors must look at that payment so that we sort out the issue of corruption. And thirdly, tikayipanga reorganize our budget zizatithandizana kuti going forward tikupanga invest only in the sectors and the areas that will give Malawians a better life to them and our country. And since your times, kodi manifesto yanu mupanga launch liti? Number 1. Number 2, mene mwatenemu, are you giving an indication kuti ma alliances alephereka? Because takhala tikumva kuti mukambirana ndi DPP, mukambirana ndi UDF, considering kuti in 2019 UTM got about 20% of the vote.
panoka mukhulupirira kuti this time around mukhoza kupeza 50% plus 1 popanda kupanga maubale ndi anzanu ena. I thank you very much. Palibe amene amapita ku nkhondo amakalemba mayeso ndi thought yoti ndikagwa nawo mayeso aja ndikalephera. Ifeyo tikupita ku competition to win. Tikupita ku competition to win. Mark my words. Mark my words. UTM is forming the next government in this country. Mark my words. Manifesto yatu, we are launching it. Actually, it will be the best manifesto ever. We have put in a package no other party, no other competitor will bring before Malawians. That will be done within 2 weeks. Okay. Abaribanga Dalitso. Uma nyimbozo musamale. Nyimbozo musamale. Ukozi bakala alabi. Uma sika kale abanga da banga daya. Kibanga Dalitso libu ya lanchi. Asigi wakatama kababoboni. Mpasigwa. Munombo balikoda past 1. That is after lunch. Kilibu. Karoli. ndi momwe zatera kuno ku BICC komwe mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe amazapereka zikalata zawo zosonyeza chidwi kuyimira nawo pa chisankho chimenechi cha pa 16 September. Iwo mwina tijeze nawo akhale akutulukira pa chipata chimenechi Dalitso Kabambe akhala posachedwapa akutulukira pa chipata chimenechi ndeti khale tikucheza nawo ndithu posachedwapa koma bwanji pakadali pano tijeze konso ndi ashado zikuyenda bwanji zikuyenda komanso ngati vice president ya Central Region ndikokondwera kwambiri pa zimene zachitika lero.
Mwasanga ndi running mate. Kwabasi. Athandiza ndithu amtumbuka. Kwambiri. Good candidate, ose ma gentleman, ose anthu a vision ya Malawi. Kodi Malawi yangodzoti panopa UTM ili pachiongoleri kusasintha dziko. Tathokoza kwa basi. Ziko. Ndithu posa chedapa tikhale tikudikira kucheza ndi Kabambe omwe akhala kutuluka posa chedwa mchipinda chimenechi. Koma Wanda zomwe apanga Kabambe lero. Kupusitsa gulu. Atipusitsa. Chifukwa momwe anafikira anthu timayembekeza kuti ndiye kuti akambala. Sinde kuti ndamene apatsa chitrakita ndoti ndi running mate. Nkati mwadalengeza kuti ndamazizi mtumbuka ale sanadabwa. Amafizi mtumbuka atidusa papa. Anatidutsa ndaka zawo. Savu ngati munthu wamba. Ngati munthu wamba. Kunacha amene kwacherapo. Koma amene mazati cha 11 amafizi mtumbuka ndi running mate. Anthu ataona ngati nda Newton Kambala chifukwa amene satrakita la mbuyo mwa. Wera mbuyo mwawo. Yes, komano izizi zungotionesa kuti anthu sakufuna kuti zingokhala obvious. So people are trying everything. Surprise. Yeah, komano chimene ndingapange comment ndokuti a UTM analowa mwakusangalala, akutulukanso akusangalala, zikuoneka ngati iwowonso agwirizanaso ndi kusankha kumene asankha DK. Awadira amati a DK a Dalitso Kabambe kuti I think Dr. Matthews Mtumbuka ndamene athamange nawo ulendo wapa 16 September. Komanso kwaona Kambala Wanda ndi munthu wankulu ndi mmodzi mwa omwe anakhazikitsa nawo chipani chimenechi cha UTM. Ngati anavomera mpaka kuti aine ndikhala nawo pa play imeneyi. Ndikhala decoy kuti attention zibwera kwa ine. Koma amene walowa kale uja ali running mate. Ndithu so izizi I hope zipitirira chifukwa anthu amafuna kuziwa kweni sitinaone maripoti amene nawo ndokuti akwena kupereka kalata zawo ngati phungu madera awo chifukwa aphungu akuperekaso madera kwawoko ma-councillors nawonso akupereka so anthu amafunsa amene wawa but I think ma-surprises ndi akupita ma-boxes tujonga amene tufuna tioneso kwambiri panopa ndi kuti ndi awa MCP wa kuti kodi iwowa abwera motani ya chifukwa ayenawa ndi taona kafe ambwita akhoza koma apa Wanda kukamba nkhani imeneyi Brian mwina ndikubweretsepo kukamba nkhani imeneyi kukamba nkhani uno kumachitika zambiri ndi makamba apa ndi Wanda kuti poyamba momwe anafikira pano zimaoneka ngati akambala akambala mpaka na kuvomereza kuti achita nawo sewero limeneli. So far, if you ask me, so far, amene amwetsa kuti agoletsa ndi UTM chifukwa utatuone nkhope zimene anthu kusangalala even for Kambala to decide to play along. Kuti ndipita ndikaoneka ngati running mate. Kuti ndikaoneka ngati running mate. Running mate ali mkatimo. Anthu kamakamba nawo anthuwa akuti the polity bureau akuluakulu ma advisors chani onse anakambirana and they agreed. Ena akozofunsa kuti kodi mayi Patricia Kaliati sindikuwaona bwanji tinafunsa akuti ali ku constituency lero akupereka mapepala awo. Ari kumakhala sheju ndithu kuti ukuyenda kupereka nthawi yakuti. Tikalonga ndayankhula nawo ali mchipatala sakupeza bwino. So but if you see the mood imene ili atapereka mapepala ataulutsa running mate ukhoza kuona kuti everyone was excited kusiyana ndi mmene zinalili ndi DPP pano and that we can say on a national television. Komanso ndimafunsa mkati mwa njawala kuti koma akambala mwina nthawi ya convention anthu amati ayi amene sanapambane convention ndi okhumudwa zinatheka bwanji kuti akambala avomere kuti aine ndipita ndikakhala ngati running mate tiapusitsa anthu motere tani zinakhala bwanji anafotokoza njawala kunena kuti akambala momwe anali pambuyo paja atamadziwa zonse zomwe zimachitika. He's a statesman. I've interviewed him many times. Akambala si munthu amene amabisa mawu si munthu amene ndi wankhwidzi. He's a statesman. So ngati amadziwa kuti izizi ziyenda chonchi koma nkuchita play along. It just also shows mene unity ilili kuchipani cha UTM. Yamva masangwi hapa. Koma ku UTM uku mpaka nakutiputsitsa chonchi. Mapepala kodi? Kutiputsitsa chonchi ku UTM. Iya simuna pepere. Makuje akambala kwa
awuza kuti tatakwera muzendetsa kumbuyoku njeresani mmene titachenjeresere anthu onse mziko muno. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Tathokoza. Iya imapanga ndi UTM. Zikomo kwambiri. Ine ndi mafuna wandiponya anthu aku UTM akuluakulu amene anali kutsogolo tinene pano nkhope zinali zosangalala anayimirira komba manja zikusiyanabe ndi momwe zinachitikira mwina dzina lawo sotu limamveka dzulo dzina lawo limamveka dzulo kuti mwina atha kuwatenganso iwo titiona bwanji choice ya mtu Feyo tasangalala ineyo ngati vice president wa kumpoto chalowa nyumba chili nyumba ichi mafuse kutengedwa ndoti naso tatengedwa ndoti mpoto wasangalala mwachinya ku UTM ife tachinyatu kuti tinene kuti a UTM palibe amene wawinya nkhope palibe sizingathekeya timapanga zinthu zadongosolo nthawi zonse kuyambira nthawi ya malemu SKC kuzafika napano kuti muchite cheki muona kuti chilichonse chimene UTM imapanga chimakhala chadongosolo kwambiri. Tikufuna zabwino zonse ku kampeni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mukuonera Kadema wa Times mwayilandira bwanji nkhani? Ifeyo tasangalala beyond kwambiri. We are too excited. For your information, SKC are now in a district to all northern region. He won on the presidential ticket in 2019. So he has lots of supporters over there. UTM has lots of support. So Kabambe amwetsa chigoli? Kwambiri kwake. Bullet moza amwetsa zigoli zitatu. Tathokoza kwambiri. Tikaleti kulankhula ndi Kabambe posachedwa. nditudi Brian koma iweyo wayiona bwanji bene samango fusa mafuso wayiona bwanji mwina ndikwankhe chonchi Brian panopa anthu akamasankha running mate akuonetsetsa kuti akhale strategic kwambiri zipani zambiri zimene zikusankha running mate zikumakhalanso zikuunikira the northern region vote ndiye kusankha kwa Mafunso Ntumbuka ndikuona kuti mwina Kabambe komanso akuluakulu ku chipani omwe anakhala wapansi kuti awunikire kasankhidwe ka running mate anaganizira nkhani imeneyi kuti tikufunika ndithu northern region vote funso langa loti agoletsa sana goletsa Kabambe kwa ine Brian ndikuona ngati ndi chisankho chabwino ndikuona ngati ndi chisankho chabwino chifukwa Kabambe ndi aku southern region Ntumbuka ndi aku northern region akufunika ndithu ngati pali munthu wina amene pa miyezi imeneyi masiku atsalawa oti azikathamanga ku southern region pakhalenso wina oti ndi waudindo wakulu amene akhale ndi voice ndithu azikalankhulanso ku northern region ukawunikira momwe anachitira ku DPP ngakhale sanasankhe kuti akhale ndi running mate wa ku northern region ukaona migwirizano imene akupanga akuchitanso target ndithu the northern region vote nde kusankha running mate amene ali ochoka ku northern region kwa ine ndikuona kuti it's a good choice komanso china chomwe ndingalankhule izizi zomwe zachitika mkatimu tichakunena kuti mwina enafe sitimadziwa kuti iyoyo achita kuyikonza kuti ikhale yachoncho kukhale ngati ka play ife tikaona ngati maona ngati ndakambala ife timatakambala atipusitsatu nde mkatimu zikuonetsa kuti akuluakulu amene anakhala kutsogolo already they knew kuti ndi Ntumbuka Ntumbuka pano afika okha analibe bodyguard nothing angofika kulowa mkati mmenemu anthu ena amaziona kuti basi ndoti sa Ntumbuka momwenso mwina tinaonera ife koma kufika mkati mukuona mipando yakutsogolo zikusonyeza kuti anthu akuluakulu amadziwa kuti ndi Ntumbuka ndipo atalengeza they were not shocked anali ndithu ankhope zosangalala tikatengera anthu amaudindo akuluakulu akuchipaniku zomwe zili zosiyana ndi kuzipani kwina anthu ena kumapezeka kuti azizimutsidwa chabwino tiyankhule ndi mayi mwayawa mwayilandira bwanji nkhani ya running mate mwavumbulutsa running mate mwayilandira bwanji ili bwino kwambiri ndipo tachilandira tizagwira ntchito limodzi ona kuti nkhope yanunso ikuwala kwambiri mukanakhala kuti munama ndikanaona ayi zabwinobwino ndipo tazilandira tathokoza kwambiri muwina kwambiri kaya muchitafunsa tikuwinatu wamboma pano ulendo mwayilandira bwanji nkhani mwayilandira bwanji tayilandira bwino kwambiri Brian chabwino
mukuonera kanema wa time ndipo tikhale tikucheza ndi Dr. Kabambe pompano pa television. Dr. Kabambe, congratulations for Kopereka Mapepala anu. Munatida witsatu mmawa uno munazikonza bwanji zino? Timadza pereka makalata kuti tifune ntchito. Ndiye nchifukwa tinabwera mmene muja tinavala anthu oti tikafuna ntchito pamunda. Ndiye patulola tsopano trakita ija tikuwa nayo kumunda tsopano pano patikagwire ntchito tikapukuse pa ground tikathamange tikapange kampeni. Tipanga kampeni ya mphamvu kwambiri pa UTM. Cholinga pa 17 tizalengeza kuti UTM yawina. What prompted your decision, Dr. Matthews? Well, he is one of the finest Malawians you can find. Well educated, well experienced. He has risen on the corporate ladder to some of the topmost positions in the corporate world. He has worked so hard in Malawi. He has done a lot of businesses and he hired so many Malawians. He has helped this country produce and export. He is a true son of this country, a patriot trained by Mother Malawi to contribute to Mother Malawi, and I found him to be the perfect fit of our duo to fight in this campaign. Mui na masangowa pa 16 September. Brani, kusomena mandifusa nthawi zonse. Nakasita tafika no masiku agenda amene. Unandifusa ndikawina nakuza kuti ndikawina apa ndikuzanso ndikukawina ife UTM tikuwina boma pa 17 UTM is on the next government. Antumbuka munadziwa liti zimenezi? Sitosita zino muholo. Mwadziwira momwe? Ine sina zino muholo. Ndinokondwa bwanji ndipo mwalonjeza zotani a UTM pa kampeni imeneyi? Ine ndinosangala kwambiri ndiuziwa kuti Dr. Kabambe ndi machine ya economy. Ndi mmene mukudziwanso ine ndine wa engineering. Ndiye kuti mukaphatikiza economy ndi engineering ndiye kuti zatheka kale. Chifukwa kuti musinthe zinthu mmayamba ndi infrastructure mmene muli magetsi, madzi, misewu, irrigation, zonsezo ndi engineering. Koma mwamba pali economy. Ndiye kuti azimenya ku economy futibwera munsi mu ndi engineering. Ndiye kuti zatheka kale Malawi tipula. Mwauza zotani amalawi amene akutionera pano ena they were not so sure kuti kodi ndikavotera dani mena aona timu yanuyi anthu akuyamikira kunja kumene tamvera kuti it's a good player so far koma mwatsimikizira zotani the undecided voters amene amasakasaka kuti ndikaponya bwanji vote. Ndimanena kuti dziko lathuli Mulungu analidalitsa kwambiri, tili ndi chilichonse chotiyenereza kandi kunkhani ya nthaka, madzi, nkhani ya migodi, chilichonse ife tili nacho. Akanakhala kuti maiko anzathu akanatukuka koma ife takanika lero anthu ambiri ndosauka ndipo akudandaula kwambiri, amalambira kuvutika, zakudya ukanika kuzipeza, ambiri amakhala opanda chakudya. Komanso ukatiyang'ana umoyo wathu ndi amayi omayi, uyang'ane tinyumba zathu topanda madzi, topanda magetsi, uyang'ane general infrastructure ya dziko lino ndiyo sokonekera. Ngakhale tadzakhala zaka 61 pafulu wodzilamulira, 31 pafulu wa democracy, bwana dziko ndiosaukitsitsa kwambiri. Chikumativuta anthu andale abodza, timati tikasankha atiuza zinthu kuti tasankhe zambirimbiri koma akalowa mbomamo zochitika zake zosaoneka. Nkhani amangoyang'ana mimba zawo kuba tuma chikatangali adzilemeretsa alowa ndi galimoto imodzi akamatuluka ali magalimoto ambirimbiri, nyumba imodzi ali nyumba zambirimbiri, pamene amalawi wonse ndosauka akulira kukukutika ndi umphawi mavuto a dziko lino. Ifeyo a UTM tikufuna tawuza Malawi, ife tikuyimira zinthu zitatu kwenikweni ndipo tidzathane ndi katangalayo once and for all. Chachiwiri tidzasankhe adindo pa mpando uliwonse malinga ndi competence yawo. Tikakonza zinthu ziwiri zimenezi ndikukhala ndi maplani abwino amene tingasinthire nkhani ya umoyo, tingasinthire nkhani ya maphunziro, nkhani ya ulimi, nkhani ya migodi, nkhani ya zokopa alendo, nkhani ya zopangapanga. Tikayikamo ndalama mmene ndikukonza zonsezizi, Amalawi ayembekezere kuti within the shortest time period Malawi iya golo ngati maiko inosa dziko lapansi. Ifeyo tikwalonjeza Malawi tiyamba kutukuka kuyambira pa 16. Very lastly, Dr. Kabambe, pali anthu 22 amene akufuna president this far. Are you the right man for this job? I am, yes, and as a team we are ready
and prepared to serve Malawi even better. We have demonstrated it through our work life. And in my case, as a budget director, I serve the country very, very well. As the Director of Planning and Health in the Ministry of Health, I serve the country very well. As Governor of the Reserve Bank, I serve the country very well. As Foreign Affairs Secretary, I serve the country very well. As Director of Economic Planning in the Ministry of Economic Planning and Development, I serve the country very, very well. Malawians should expect a balanced team that has come together to solve the problems that this country has. And therefore, we can tell Malawians we are the best fit. Even if there are so many, we are the best fit to form the next government and turn around this country, transform it for the better. Tikuyamikireni kwambiri potilankhula mmawa uno, and congratulations for presenting your presidential nomination papers mmawa uno. We wish you well. Munkandikayikira muzapereka mapepala anu, muzapereka mamene lero ndaperekatu. Ndiye muonesero kuwina kuja kubwera ndo what is very serious kuwina kodi brand iwo mukuno bandikagirene bwana ife tikuwina amene angamake pene paje natayangana audiso search kodi tu amene wonati angamake ndani tayango yangana impeccable credentials ili nayo timu iyi ndi imene zabwino zonse Dr. Kabambe amene ndi Dr. Kabambe very confident olo nkatimo Brian analankhula mwamphindi zochepa ndikumaona makandidates ena akakhala nkatimo kukumachita kubwera kanoti ndithu kuzapatsa kuti ayi nthawi yatha koma iwo analankhula mukamphindi kochepa koma amalankhula ndithu mwamphamvu zomwe munazikusonyeza kuti akonzekadi mwina kuti apite ngati iwo kukhala patsogolo ngati presidential candidate. Nkhwenda viwi mukuiona bwanji UTM? UTM mmene maneneleti yalowa apa ikusangalala ikutuluka ikusangalala sitinaone nkhope za nkhwinthi zikuoneka kuti mwina mmene asankhira running mate wawoyo agwirizana nawo anzawo kuti I think running mate panalibe nkhope za nkhwinthi iya zimene tinaziona mbuyo mutinaona nkhope zikulowa timanena kuti kekeke potuluka no kekeke keke anathera mbwalo koma nawo awo akuoneka ngati kuti anthu akhutisidwa kuti Dr. Matthews Mtumbuka ayende nawo ndi aujeniwo ndi aone kuti anthu ayilandira nkhani zikuoneka kuti anakambirana chifukwa chimene ndimanena poyamba muja Brian ndikunena kuti tsiku lija nkati mwa anthu ena analodabwa atalengeza anthu analodabwa koma apapa anthu osanayimirira komba m'manja kusonyeza kuti ndi dzina lomwe amaliyembekezera anali ndithu ndika meeting kawo anakambirana kugwirizana kuti okay running mate wathu akhala ndikuvomerezana mwina nkani anthu analosangalala komanso ndimanoti chachikulukulu Newton Kambala si munthu wamba kuchipani ndi munthu amene anathandizira kukhazikitsa nawo UTM ngati anavomereza kuti ine ndikayenda pambuyo pa Kabambe atikapusitsa anthu tikakhale ngati running mate ndine kuvomera kuchita zimene zakudziwa mu mtima mwawo kuti running mate siwo zikungosonyezeratu kuti kumene koko agwirizana kufika pa decision kuti atenge Mtumbuka kukhala running mate ndi zinthu zoti anakambirana ndithu Kathe wabanga summarize bwino kwambiri pa Chingereza amati decoy akabambe aujene akambala anali decoy amayendesa matrakita kodi aujene amaziwa kulisa trakita auje akabambe nimaona ndati kamera pali wina wabisala amayendesa okha tiona kali konse tikaona. Is this the best presentation this far? That's a tricky one, Brian. You're trying to put me on the spot here. But I am saying, malinga na ndimene ukamaona nkhope za supporters. Awawa akuoneka kuti asangalala. I hope kuti combination imene iyenda bwino to convince Malawi ochuluka kuti avomereze kuti I think awawa ndamene akoza kusintha zinthu. Because in terms of umene amapangira atikireti mfundo zawo Kabambe zimamveka bwino. He just needs support ya Malawi kuti Malawi avomerezane nawo kuti zimene akunenazo ndizotheka zimene zikoza kusintha kuti Brian ndinene kuti pano Kabambe is a master of surprises. Ukandifunsa nkhani ya presentation chifukwa lero ndi tsiku la number 4 ife kukhala pano taona momwe makandidate akubweretsera ma running mate awo on the first day nda Joyce Banda zinali obvious anthu tinachita kuona from kunsewu kuti ndakhumboka chali mwinako amuthalika pang'ono anabwera sono pa galimoto ya tinted zinativutanso kuti tidziwe kuti running mate ndi ndani pa nthawi yoyenerera koma momwe abwerera presentation yawo ya lero ndi achilendo yoti even nkatimo anthu ambiri amene munasifa akuluakulu ku UTM we were shocked
nditha kutero Brian. Mukuonera kanema wa Times tango maliza kumene presentation ya Dr. Dalitso Kabambe anthu akuti chani unaona pa Facebook uli ndi azinzako akuti chani on this choice. Koma ndiyambire mkati momwe mu supporters. Okay. Nditha kusiyanitsa ndi dzana. Supporters ena dzana anali ngati sakudziwa bwinobwino kuti should we be happy or not. Okay. Ya DPP. Nditha kunena choncho looking at the supporters mkati anthu anali ngati kuti pakatikati ena sakudziwa whether they should rejoice or not. Koma mkati mukukamba za supporters atalengeza even atangotchula first name kumbuyo kuja mu auditorium momwe supporters anapangira zikusonyeza kuti anthu akuona kuti achinya chigoli. Ndikuona choncho titha kunena choncho anthu amene alotsatira chipanichi titha kunena kuti anthu atsatira chipanichi Brian titha kunena kuti akuona choncho chifukwa atangotchula first name the whole auditorium anthu anayimirira kuombera m'manja kuvina mavuvuzera zikusonyeza zoti anthu mkati momwemo asangalala nacho chisankhochi. Kafe Maulidi akuti UTM yamwetsa penalty yagoretsa inu mugwirizana naye nzimayi yu kapena pamene tikuyankhulitsana pasi pabwino Brian wina koza undimenya mbama kuseri kunde ine sindiyankha wireless ya kanema ya Times mwayilandira bwanji ngani imene idayenda bwino kwambiri ndipo ndizosangalatsa kunena kuti ngani imene idayenda bwino kwambiri ineyo ngati supporter komanso ngati mmodzi wokonda UTM ndine wosangalala kwambiri. Tinali ndi mayina ambiri onse amene akanatha kusankha tikanakhala osangalala ndizikwama kwambiri. Ine ndachokera ku area 23 kumlodza konsiwese mmayikonda UTM kwambiri. UTM ndimayikonda chifukwa chonena kuti zochita zake nzosasankha mitundu. Amakonda wina aliyense sayang'ana kuti amachokera dera lakuti wina aliyense amamukonda mmene munthuyo alili ndesitisankhana mitundu. Ndikuyo tikoza kumaliza tsopano tikhale tikumaliza Dr. Kabambe akuyankhulanso ndi nyumba zina zowulutsira mawu koma tingomalizira pamene akakwere galimoto lawo kuno ku BICC. Anthu ochuluka amene abwera pano kuti adzamve ndi kuonera mmene zili pano otsatira achipani cha UTM komanso vice president wa chipani cha UTM ku chigawo cha kumwera Honorable Richard Makondi. Yes, my brother. Choice ya running mate mwayiona bwanji? Fantastic choice. No better choice currently as far as we are concerned. Mapepala onse amene anthu apanga present mdziko muno makandidate ena onse the best choice that has been presented of a running mate ndi amene itu wa UTM muwina masankho palibe sochokayikira palibe amene apita ku competition ndi mtima kuti akalephere ife tiwina masankhowa a chaka chinochi chifukwa chonena kuti chipani ichichi aini yake ndi anyamatawa aini yake ndi anthu amene wawo we win chisankho chimene chifukwa cha mapolicies amene tili nawo. Chikulimbitsani mtima njani chimene chikutilimbitsa ife kuti tiwina chisankho chimenechi ndi agenda imene tili nayo ya Malawi akuvutika akufuna solutions and ife ya UTM ndamedi ni solutions za Malawi amene tingathe kulitukula dziko lino amene tingathe kulichosa dziko lino pa mavuto amene tili nawo amene tingathe kumapanga ndale mdziko muno osayang'anira mtundu osayang'anira chigawo ndi ife chipani cha UTM ndiye tiwina chisankho chimenechi. Amenewa ndi Richard Makondi amene ndi vice president wa chipani cha UTM ku chigawo cha kumwera. Galimoto imene inyamule Dalitso Kabambe ndi imeneyi adabwera pano pa Katapila koma tsopano abwerere pa Mpandadenga. Tikumva kuti masanawa ali ndi msonkhano wandale mumzinda omwe uno wa Lilongwe. Pamene panso ndi pamene tamalizira kuulutsa kwathu kwa mawu mama uno day number 4 presentation number 1 tili ndi enanso awiri masanawa. Ndine Brian Banda sinali ndekha ndi nzanga Kathe Maulidi komanso Wanda Msisha. Maloma ife tonse kuno ku Bingu International Convention Center timene pamenepa pakadali pano
1:30 aliponso ena amene afuna abwere. I don't know tisanatseke ngati uli mmawu omaliza ka. Ayi ndithu Brian apa ndithano kutseka tidikire a triple A atsikana amayi anyamata president awo Kwame kodi paja tikumatiso Kwame Bandawe Kwame Bandawe ndamene akubwera ndithu after Kabambe kenako a Reverend Kalia a independent nde tithakutseka tibwerenso ndithu akabwera a Bandawe. Ngati mufuna kudziwa zenizeni za chisankho ichi palibenso wireless yakanema ina kuposa Times ikukupatsirani minute by minute ya mmene zinthu zikuyendera. Tili pa radio, tili pa Facebook. Ndine Brian Banda, tikuperekani tsopano ku Chichiri ku headquarters yathu mu mzinda wa Blantyre.